Aji bi morning te utha sat sat bhat khai kena office jai ase de, sathi khan. Apni khan bi aji niji niji la office te ja time te first te Isor loi kena kam kuri lobi. Moikhan la office tu etu ase. Ena la kam kurile na olop mon aram pai aro dukh pai kena khai bishi mitha ase. Asan etu tu kobo koile church la etu pra extra bi bishi kuri di aro poisa bi di lobo, hoile bi nalobo kola nohoi. Isor la nam te koi kena free te kuri thakile bi moi kina pet pali kena thakibo na. Etu pra ena la kam kuri ase de, sathi khan. Apni khan bi moi ke pray kura ke aro like, share, subscribe kuri kena support kuri kena rukhi thakibi. Etia bhai duita aha nai, aji pali maribo. Sob te head mari kena ase. Aji pali maribo. Etu piche te slab dhalai kuri dibo. To etu auleng nohoa time te khotam hoi kena paile bi bhal, khotam nohoile bi upai nai, bosti jabo lage. Etu ena ase to next video te log pabo. Moi khan la kam ena ase koi kena kam jaga khan dekhai dia ase. To moi nisna kiman jon mistri kam kuri ase, etu khan karne bi koa ase. Etu painting kam kura tu eni early bhabna nokuribi. Etu painting kam kura ke bishi risk ase. Ena la upor para giri se koile bi jokhom pabo, aro jokhom pabo la nohoi, moribo. Etu para apni khan kam kura time te bi olop sai kena kam kuri lobi de koi kena apni khan la upor te etu janai di ase. Thank you for watching my video.